Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat pemula dan sahabat tani dimanapun berada, salam sejahtera untuk semuanya. Kali ini kita menyambangi sahabat kita yang sedang panen di musim kemarau, dan padinya sebetulnya belum waktunya dipanen, tapi dikarenakan roboh layu jadi segera dipanen, segera diambil karena sudah terlanjur roboh, dikhawatirkan akan tambah rusak. Ini adalah kondisi sawah yang saat ini musim kemarau, sawahnya kekeringan seperti ini, tanahnya sudah retak-retak, kering parah karena sudah 1 bulan lebih tidak ada hujan dan waktunya padi mengisi. Akhirnya pohonnya layu menjadi lemas dan akhirnya roboh sebelum waktunya dipanen. Dan ini adalah penampakan jeraminya yang setengah basah dan setengah kering seperti ini. Ini sulit sekali untuk diproses, dimasukkan ke dalam mesin perontok padi itu sulit. Mesinnya terasa berat dikarenakan jeraminya ulet atau apa ya bahasanya itu, kuat sekali, tidak bisa patah, tidak mudah patah, jadi ulet, alot. Kita lihat di bagian pembuangan padi hambanya. Seperti ini sahabat, jadi di pembuangan padi hambanya terlihat banyak sekali padi yang hampa yang keluar melalui lubang pembuangan ini, dan ini sudah menumpuk sangat banyak. Ini adalah padi hampa atau gabuk.
sahabat pemula dan sahabat tani dimanapun berada, sekian dulu informasi dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.